Ni sa bula. Ni bula. Ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Ni sa bula vinaka tale ga na saravi keitou tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live. Ena vuravura levu cava ga iko sarasara tiko mai kina na noda vanua se na taudaku kei Viti. Sa semati keda tu na mona livaliva. Io. Ena Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Bakers Fresh. Breakfast crackers. Dua mada na sere. Totoka na sote ni tuirara vakacegu. E tuirara? Tuirara vakacegu. E vakacegu ga. Dua mada na sere, dua mada na sere. Lomaloma na toba vakaloloma. Tiko kina na veimataqali roka. E uasivi e domoni ko Lau, e loma isaisa ko Lomaloma. Oi, oi! Oi, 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 sita ine, ia, ia, o na kakala. Na toba au rui dobona, rui dobona, isaisa ko Lomaloma. Isaisa ko Lomaloma. Mada na talanoa mai Lau toqo. Na noqu vamosi. Au nanuma sara de sa action chorus tale tiko vei Lau toqo. Warai, au vakamosita toka na sere ya, baleta ni ko na ya nona mai kina na wai ni sucu. Ko na, ko sega, ko nona tukuna tiko ko na vaka action chorus mai vei Lau. Rau na veitacini rau tiko mai Newtown. Iko kilai Vono dau tiko qo i. Ia, ia, okay, na market, na tacina o Kemu. Rau dau qai sigi dau lako tu rau me rau dau lai practice valenilotu na youth. Qo qai me baleta na action chorus. Na action chorus. Na drama, e. Sa rau lako ena kena siga Vakarauwai, sa qai tukuni sara vei rau na itutu me rau sa na dramataka na siga. Sa qai tukuni vei Vono, ko qase, ko me o Jisu. Me sa Jisu, me vako. Io, vaka me o Jisu, o cei qo, na Kalou, ko nona qai lai tarogi Atama o koya, iko sa tu i vei, me qai Atama o Kemu. Oi. O Sodrigi na. Io, me o, ko qase me vaka me Kalou. Io. O Atama qo o tacina o gone. Qai rau dau qito, e. Rau lako ena siga Vakarauwai, qai siga Vakarauwai, ya rau mada ga ni vaqo valenilotu, o Sodrigi. Sa lako sara na part ni, ni Vono, o Vono me sa Kalou levu ga na malai. A tu sulu vulavula. O so vulavula. Veilakoyaki tu, o ka qo veilakoyaki tu qo, vakasamataka tiko na cava na taroga mai o tacina. Cawiri, cawiri tiko, cawiri tiko, sa rogoca sara koya. Ia tama! Ia tama! Tu vadoka. Ia tama, ko sa tu i vei? E, sa tu i vei? Ko nona vani vaya, ko na vuka ni yalo i tacina gone, e vuka tale na koya. Warai, au tu la. Ka ni warai na practice. Ko na ka ni sega gone ni lako tiko lai vakatovotovo, e, vei keda na mataveitokani na youth, ni sa dau kacivi mai valenilotu me dau caka na practice, na lako. Ko ni vakai rau gone ya. Ia tama! Ia tama! Ko sa tu i vei? Vosa na valenilotu. Sa rere o koya. Ia tama! Sa tu i vei? Ko warai, au tu la. Sa vo e vica na round ni Super Rugby? Rua. Rua se va? A vo e va? Na noa se va, na noa se va, ni ko sa rua, ko na tosotoso e sobu tiko na round ni ko. Ko rogoca tiko ni rua na mai caka tale ni noda vanua, e? Ia, rua na rua na qito, dua na qito vata kei Moana Pasifika. Right. Kei na dua na qito vata kei Reds, e? Reds, io. Rau na qito ruarua, rau na caka i Viti. Qito ruarua na caka i Viti ka keitou veisureti raraba tale tiko yani vei keda, se balavu tiko na gauna. O ratou na ivakalesilesi ni Super Rugby. Kila, o yau dua na ka na noqu marau na, kila na ka qo ni dau caka tu ga mai tai. Ko koto mada mai, so na sikileti me tu yadua. Kua ni leqa, au na qai koto mai ko ka size vaka na bra. Au raica tiko na, au raica tiko na nona va na TV, na gauna sa ratou dolava ratou na bag. Io. Sa dolava na bag, au raica na t-shirt, se cava, sa ra viriviritaki vei ira na. Au sa tu i ka, au sa kerea vei Adi Savea, sa solia koya vei au rua na jersey ni Hurricane, ka yellow, rua na kena toro lekaleka, au sa kaya sara tiko, o, qo sa rawa sara na souvenir i vale. Qai au lako yani vica na konakona ya, qai ra kerekere tu mai, ka au sotavi dua na qase gole sara tu mai vei qo. Naitasiri. Naitasiri, dua na koro Naitasiri, ka koya, isto i Ratu. Solia mai. Ratu sara tu ga o Paulo. Au solia mada ga vei au dua na jersey, au gole sara mai na koro, vei mai sarasara. Ko leqa. Io, na kua ni leqa ya. O yau mada ga au via koto tiko vale na jersey. Au sa vireki vaqo matau mawi, sega, era qo vakaraici tiko, ka cau burogo ke au kakasitaki tale. Au sa mani solia. O sa qai solia vei qase ya. Solia na qase ya, dua na gone cici. Dua tu, vei dua tale tu ga noqu polo ni raka ka match ball. Lako mai dua na gone lele, lako mai o tamana, isa kerekere na luvequ qo, dau taleitaka sara tu ga na drogo. Me dua mada na nona. Me vaka me qo o tamana gone, isa, o luvequ qo, dau taleitaka sara na nomu gone ni qito. Tu mai vei na qito top. Ia, soli na polo. Soli na jersey, na turaga leqa, so na cauravou, kila era upcoming tiko mai nodra qito, e. Au sa solia vei ira, but kena, au sa lili noqu boot. Ia, au sa lili noqu boot. Sa oti na torosese, au sa vaqo vei Demesi, Demesi. Daru vakatotolo na kerekere caka tu mai qo, ka ca daru luvawale ke. Le oti na torosese, le kere na T-shirt, le kere tale. Sa qai solia kece na iyaya kece. Au sa solia kece, io. Vakavinavinaka tiko kina. E dua na bula levu vei ira na mai sarasara. E? Dua na baleta ni levu vei ira, era lako sara mai na taudaku kei Suva. Io. Kena ikarua, ra toka ga mai o na vanua ni sarasara i tuba. Right, right. Keda qo sa tu i loma, sa se tu. Ke mani va jersey se va singlet, dredre ga me vinaka tiko na yalo. Amen. Da marautaka tiko na noda mai sara qito tiko na vuku ni tokoni tiko na matatimi ni Drua. Oi, qito raka tu qo. Iko tukuna tiko na tutu cava iko dau qito rawa mai. 6.7 na jini cava. Keitou na neitou gauna ni na rakavi cava ra qai mai cakava. Qo, rogo qo. Keitou na gauna neitou qito raka. Se sa qai na ko na polo vaqo. Keitou se polo qani vasua. Na gauna kece ni sikoa, e tabu ni o qai ga e cici tu ga ni lai tu ga iko mo dive. Iko mo dive vata sara kei na qani vasua. A stand by tu ga ratou na Saint John na ambulance tu ba. Na gauna kece ni tou qito raka, e tabu ni o sikoa mo cici tu ga ni lai tabaka vaka na polo, iko mo dive vata kei na qani vasua. Wara, dra gusi na sere mu. E, au sa cici tiko vaqo, dua na face towel me sa tiko nomu taga. Io. Taba ni gusi dra. Ia turaga kei na marama, dua mada noda cegu lekaleka, da vakavinavinaka tiko vei kemuni kece sara na dau taleitaka na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyasai Viti, yasai vuravura. Veitokoni ni Bakers Fresh Breakfast Crackers.